cael ein hadfer wrth i ni ddod i addoli Duw, i addoli'r arglwydd Iesu Grist ac i ymostwng i gwrando ar ei air yn cael ei pregethu a'i traddodi. Wel, mae gen i rai cyhoeddiadau fer ar y dechrau fel hyn. Yn gyntaf, os da chi heb gofrestru eto, plis cofiwch i gofrestru wrth y bwrdd yna ar y ffordd allan, ac fe gewch chi daflen yn llawn gwybodaeth ynglyn â'r cyfarfodydd yr wythnos, hefyd manylion ynglyn â'r maes parcio, mae angen cofrestru efo'r prifysgol. Dwi'n meddwl da chi'n iawn heno yma, ond chi wneud hynny, sgwelwch yna ar gyfer y fory. Mae yna llawer o wybodaeth ar y daflen. Mae gennym ni cyfarfod gweddi am hanner awr wedi 9 bore fory, a mae yna gwaith plant hefyd ar gyfer y prif anerchiadau ac i'r plant i gyrraedd 10 munud cyn dechrau cyfarfod am 11. Dwi am wahodd Parch Derek Adams i fyny sôn am y cyfarfod gweddi. Diolch. Fi wedi bod yn ymwybodol yn y blynyddoedd diwethaf, mae faint sy'n dod i'r cyfarfod gweddi yn lleihau. So dwi jyst eisiau atgoffa chi, andi naw y cyfarfod gweddi, yr hyn sydd gyda fi yn y 4 cyfarfod yw gwersi gweddio. Y disgyblion wrth Iesu Grist, disg i mi weddio. So dwi eisiau rhoi gwersi. Nawr, maen nhw'n gwersi ymarferol bydd yn cynnwys gweddio. Right, byddem jyst yn dysgu am. Falle bydd e ychydig bach yn wahanol i beth chi wedi cyfarwyddo efo. So, byddwch yn barod am rhywbeth chydig bach yn wahanol. Sut mae'n wahanol? Dwi ddim yn deud. Rhaid i chi ddod. Ond plis dewch, bod ni yn cael amser i weddio a'r gobaith fi, wrth wneud pethau chydig yn wahanol, bydd e'n annog llawer mwy ohoni i weddio. Felly, os ydych chi eisiau help weddio, cofiwch gwrgweddi, cwrddau gweddi y bod. Diolch. Diolch yn fawr iawn i chi. Hefyd, mae yna grŵp WhatsApp ar gyfer y gynhadledd a ffordd i gadw mewn cysylltiad a'n gilydd ac i sôn am wahanol weithgareddau. Os da chi eisiau ymuno ar grŵp WhatsApp, mae modd gwneud hynny ar y daflen gwybodaeth. Mae yna QR code ar hynny. Hefyd yn anffodus, da ni ddim efo cyswllt i'r we heno yma, felly i fydd y cyfarfod heno yma'n cael ei ffrydio yn fyw, ond da ni yn gobeithio ac yn hyderu bydd hynny ar gael ar gyfer bore fory. Hefyd, mae yna panad ar ôl y cyfarfod heno yma, a hefyd mae yna cres ar gael yn y stafell tu ôl i ni, hefyd tu ôl i ni fyma. Dwi'n meddwl dyna di'r cyhoeddiadau i gyd, y gobeithio wedi cepo'r byd, ond gadewch i ni felly jyst gael gair bach o weddi cydweddiwn. O Dduw ein Tad, da ni yn diolch i ti am heno yma, am yr amser yma i ddod ynghyd fel brodyr a chwiorydd yn Crist. Da ni'n gofyn, bydde ti yn deffro ein calonnau i fawrygu, i wneud yn fawr o dy enw di, i ogoneddu dy enw, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ein hemyn cyntaf heno yma ydy fy enaid mola ddiw'r gogoniant, dwg dy drysor at ei draed, tua brofodd ei faddeuant, tua olchwyd yn y gwaed, moliant, moliant, dyro mwy i'r gorau gaed.
Mae ein darlleniad heno yma yn dod o lythyr cyntaf Iowan. A dwi am ddarllen o'r ail bennod o adnod 28 hyd at ddiwedd y drydedd adnod o'r drydedd bennod. Ac yn awr, blant, arhoswch ynddo ef, mwyn i ni, pan fydd ef yn ymddangos, gael y hyder, a bod heb gywilydd arnom ger ei bron ef ar ei ddyfodiad. Os gwyddoch ei fod ef yn gyfiawn, yna byddolech wybod bod pob un sy'n gwneud cyfiawnder wedi ei eni ohono ef. Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos tuag atom. Cawsom ein galw yn blant Duw, a dyna ydym. Y rheswm nad yw'r byd yn ein hadnabod ni yw nad oedd yn ei adnabod ef. Gyfeillion annwyl, yn awr yr ydym yn blant Duw, ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn. Yr ydym yn gwybod pan fydd ef yn ymddangos, y byddwn yn debyg iddo, oherwydd cawn ei weld ef fel y mae. Ac y mae pob un y mae'r gobaith hwn ganddo yn ei buro ei hun, fel y mae Crist yn byr. Bydded i Dduw bendithio y darllen a'r gwrando ei air sanctaidd i ni heno yma. Wel, mae'n hyfryd i mi nawr cael gwahodd Gwydion Lewis a Griff y Davies i fyny sôn ychydig bach am waith yn y babell, yn y Steddfod. Mae hefyd gwaith y gorlan ar maes, felly na i gael y meic allan. Diolch i chi, hyfryd. Felly, jyst yn meddwl bys fo'n dda i chi sôn ychydig am waith y stondin ar maes yr Eisteddfod yn Llyn ac Eirionydd eleni, be ydych chi'n neud ac ati. Tri beth, mae sawl un o'n chi fan hyn wedi bod yn yr Eisteddfod. Falle tri bwriad yw'r pawb. Croesawu, bynnag sy'n dod mewn, rhoi paned. Yn ail, calanogi Cristnogion, sawl Cristion yn dod mewn a ni'n cael cyfle harmwr dod mewn a fi'n siarad am awr gyda'n gilydd. A ddyn calanogi fi, a ni'n calanogi Cristnogion a hefyd yn amlwg ni'n ceisio cyhoeddi'r Efengyl. Rhannu'r Efengyl gyda bobl eraill. Dyna tri bwriad. Ararchog hyfryd. Felly, oedd yna unrhyw beth yn taro chi eleni am yr ymateb? Fi heb bod yn yr Eisteddfod ers dros 10 mlynedd nawr. Ti'n sioc bod gymaint o'n hyfoedion ni wedi reteithio. Ond y sioc mwyaf falle oedd bod fi wedi anghofio mor barod yw bobl yn siarad. Byw mewn oes falle ni'n meddwl o dim diddordeb efo bobl yn yr Efengyl. Wrth i chi ddechrau sgwrsio, rhyfeddu gymaint o bobl oedd yn fodlon agor a holi cwestiynau. Pob mawr i fi, nid jyst yn yr Eisteddfod, ond pob mawr i fi Hyfryd iawn, hyfryd. A sut allwn ni gweddio dros y gwaith yma? Gweddio yn yw, gafon ni sawl cyfle, tîm o wirfoddolwyr gyda ni, sawl cyfle yn ystod gweddio had yna ond hefyd oedd yn taro fi yn yw'r diolchgar am bob sgwrs ond cyn lleied o bobl mewn un ystyr o'n i'n cyrraedd a yr ymwybyddiaeth yna wedi weddio oedd yr ysbryd yn dod mewn gryn ni yn cyrraedd i ddau ac yn llawynhau ac yn diolchgar am Amen. Diolch yn fawr i chi, diolch i chi. Diolch yn fawr. Hefyd i chi, Griff, mae'r gwaith y gorlan ar y maes, be ydych chi'n neud eleni ag ati?
Mae'n debyg bod nifer ohonoch chi'n cofio'r gorlan slawer dydd y maes bi, a'r burgers, a'r pot noodles. Mae pethau chydig yn wahanol erbyn hyn, da ni'n gwneud yn gwaith ar y prif faes, lle wrth gwrs erbyn hyn mae yna gigs tan yn hwyr iawn gyda'r nos pobl ifanc yn aros ar y maes cyn mynd i maes bi bora wedyn. Ond yn ddiolchgar bod ni wedi cael cydweithio efo Gwydion a'r tîm ar y stondin. Ond hefyd oedden ni'n crwydro'r maes lle yn yr hwdirs hardd yma. Yn sgwrsio efo pobl, oedd gennym ni fyrddau bach gwyn ac oedden ni'n gofyn i bobl lle mae eich enaid yn cael llonydd, neu lle ydych chi'n cael heddwch yn y byd yma. O hwnna fel rhyw fath o fachyn, a wedyn oedd gennym ni dractiau gwyrdd, a'r adnod arni, Salm 121, dyrchafaf fy llygaid tua'r mynyddoedd. Ac oedden ni'n sgwrsio efo pobl am hynny. Arorcheb cyfryd iawn. Ac o'na rhywbeth yn taro chi eleni am yr ymateb? Oedd, gawson ni'n taro eto, dwi'n meddwl, mae hyn yn codi flwyddyn ar ôl blwyddyn, bod pobl yn byw mewn anobaith ac yn aml yn, nid pawb, ond llawer ohonyn nhw'n ymwybodol o hynny hefyd. A mae hynny'n beth sobor o drist. Dwi'n cofio pan o'n i ar y stondin fel mae'n digwydd sgwrsio rhywun wedi yn ei 60au yn dweud rioed wedi profi heddwch. Chwa, mae hwnna'n sobor o drist. Ond yn braint ni oedd cael rhannu am yr arglwydd Iesu Grist, yr un sydd yn ein gwahodd ni i ddod ato ac i gael heddwch. Un peth arall calonogol nath yn taro ni oedd tîm eitha bach oedden ni'n rhyw 12 ar y mwyaf. Ond cymaint o bobl wnaethon ni gwrdd â nhw'n ystod yr wythnos, oedden ni wedi siarad â nhw o'r blaen. Cristnogion mewn pocedi bach trwy'r wlad, mewn ysgolion, mewn colega ac yn y blaen. Ac bod ni'n fach, eto mae gwaith, braf gweld gwaith sydd wedi cael ei wneud, a bod ni'n gallu parhau ar sgwrs yna. Ac cael yn atgoffa weithiau am bobl oedden ni ddim yn cofio bod ni wedi siarad â nhw. Ond bod ni'n cael gwyddio drostyn nhw eto, so hwnna'n beth braf iawn. Diolch i chi, Griff. A sut allwn ni gweddio dros gwaith y gorlan? Gweddiwch dros bobl, da ni wedi sgwrsio efo nhw, os gwelwch yn dda. Y bobl yna sydd falle'n chwilio, a da ni wedi sgwrsio nhw, falle bod nhw ddim yn cofio bod nhw wedi cael sgwrs efo ni. Ond mae'r tractiau wedi mynd i'w pocedi nhw. Oedd yr adnod Salm 121 ar un ochr, a wedyn o'na grynodeb o be da ni Gristnogion yn ei gredu ar yr ochr arall, felly gweddio bydden nhw yn ei darllen nhw ac yn myfyrio ar hynny. Gai ofyn i chi weddio dros y tîm hefyd. Tîm bach, hafau prysur gan bawb hefyd. Lot yn mynd syth i wersylloedd, i gynadledd Saesneg, i fan hyn. Felly gweddiwch bydd y tîm yn cael gorffwys ac egni. Ond un peth arall yn benodol, dwi'n meddwl, cymaint o bobl nath ddeutho ni wythnos dwytha, biti nad ydych chi y maes bi erbyn hyn, ond nhw'n gweld yr angen am ofal i'r bobl ifanc y maes bi. A mae hwnna'n faich gyda ni. Felly gai ofyn, byddwch chi yn gweddio, y bydd Duw yn agor y drws yna eto. Da ni wir yn teimlo bod angen gofal yn ymarferol lle, cariad gan Gristnogion i'r bobl yna. Ond hefyd, da ni eisiau mynd i ddweud wrthyn nhw am yr efengil. Felly, y tri pheth yna, os gwelwch yn dda. Gai ddiolch yn fawr iawn i chi, i'r ddau ohonych chi, am rannu hynny, mae'n hyfryd iawn. Clywed am y tystiolaeth sydd ar maes yr Eisteddfod yr haf yma, lot i weddio, parhau weddio drosto fo. Nawn ni sefyll felly i ganu yr ail emyn. Pan fwy'n ofni colli ffydd, Crist fe'm deil yn dyn, pan ddaw'r temtiwr trech liw dydd, ef am deil yn dyn.
Gadewch i ni nesau at yr arglwydd mewn gweddi cydweddiwn. O Dduw ein tad nefol, da ni yn plygu unwaith eto ger dyfron di. Ti arglwydd wyt yn fendigedig. Ti arglwydd sydd yn dragwyddol. Ti arglwydd sydd yn berffaith mewn cyfiawnder, mewn sancteiddrwydd. Arglwydd ni all nef y nefoedd dy gynnwys di. Eto da ni'n rhyfeddu heno yma, dy fod ti yn cofio am llwch y llaw. Dy fod ti'n cofio am mab y dyn. A da ni'n diolch dy fod ti wedi yn llawnder yr amser, di danfon dy fab yr arglwydd Iesu Grist i wisgo ein natur brau dynol ni. Yn gallu cydymdeimlo a'n gwendidau i gyd. Yr un a ddaeth i gyflawni y gyfraith pur yn llawn ar ein rhan ni. Arglwydd allwn ni ddim nesau ata ti yn ein cyfiawnder ni yn hunan, dim ond yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. O arglwydd, da ni'n gofyn unwaith eto heno yma y bydde ti yn trigarhau wrtho ni bechadur. Da ni'n diolch bod yna noddfa, bod yna balm i'n heneidiau yng nghlwyfau gwaredw. Felly arglwydd, da ni'n diolch i ti am y groes. Da ni'n diolch i ti am yr oen a bu farw yn ein lle. Yr un a gyflawnodd ei waith yn berffaith ar y pren. Arglwydd, da ni'n diolch i ti bod yr iachawdwriaeth yma, yr meddigyniaeth yma yn cael ei gynnig yn rhad i bwy bynnag a bydd yn dod ata ti. O arglwydd, da ni'n diolch i ti am dy ras arglwydd sydd mor fawr, mor helaeth tuag ato ni. O arglwydd, da ni'n diolch hefyd am dy gariad sydd yn gyson ac yn gry. A da ni'n diolch arglwydd pan da ni ddim yn gwybod beth beddio, bod y gwaredwr yn eiriol yn beddio dros ei eglwys, bob eiliad, bob moment. Ac felly arglwydd, da ni yn cyflwyno i ti ein hunan o'r newydd, da ni'n cyflwyno i ti ein teuluoedd, da ni'n cyflwyno i ti ein heglwysi ni, a da ni'n cyflwyno i ti ein genedl. Da ni'n gweddio arglwydd bydd y tywyllwch yn cael ei gwasgaru. Bydd goleuni yr efengil yn llewyrchu yn ein gwlad. O arglwydd, da ni'n dyheu i weld nifer yn dod i thadnabod di fel ei gwaredwr da ac addwyn. O Dduw ein tad, da ni yn diolch i ti arglwydd dy fod ti felly yn ein adnabod ni fel ag yr ydym ni. A da ni'n diolch bod hyd yn oed rhif gwallt ein penna ni wedi rhifo gen i ti. Felly arglwydd helpa ni o'r newydd yn awr wrth i ni droi glywed y air yn cael ei pregethu. Bydde ti arglwydd yn weithio yn difyn yn ein calonna ni, byddwn ni'n gallu clywed dy eiriau di arglwydd a unig i wybod am y gwirionedd, ond i adnabod grym gwirioneddau dy ras di yn ein bywydau. Da ni'n gofyn y cyfan, yn enw ac yn haeddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Felly, troi ganu trydydd emyn. O llefara addwyn Iesu, mae dy eiriau fel y gwyn, oll yn dwy'n i mewn dangnefedd ag sydd o anfrol rhyw. Mae holl eisiau'r greadigaeth, holl ddeniadau cnawd a byd, wrth y lais hyfrytaf tawel, yn distewi a mynd yn byd.
Mae'n hyfryd i mi nawr cael cyflwyno ein pregethwr hyn yma, sef Gwydion Lewis. A mae'n siŵr bod nifer ohonon ni yn adnabod Gwydion a Catrin ac am ei gwasanaeth arbennig yng nghanolfan Bryn y Groes, ein gwenedogaethau. Yn siŵr bod nifer ohonon ni, pan da ni'n meddwl amdan Gwydion a Catrin, yn cofio am y lletygarwch a'r croeso a'i ffydd di-ffiant. Felly gair o gyflwyno felly yn ogystal a wedi bod yn gwasanaethu am 10 mlynedd yng nghanolfan Bryn y Groes yma. Catrin a Gwydion efo 4 o feibion ac rwan mae Gwydion yn henadur yn eglwys Efengylaeth Caerdydd. Ydych chi'n parhau i wasanaethu. Diolch i chi, Gwydion. Edrych ymlaen at y gair yma. Diolch. Fawr ni'n droi at y darn ddarllenwyd. Iowan, penod 3 adnod 1 i 3. Nawr, falle bod chi yn gwybod, ond Iowan, yr apostol, disgybl yr oedd yr arglwydd yn ei garu, ysgrifennodd y llythyrau yma. Fe ysgrifennodd Efengyl Iowan, fe hefyd ysgrifennodd y llyfr at y datguddiad. A mae'n ysgrifennu'n benodol fan hyn at Gristnogion. Cristnogion oedd yn profi ychydig o erledigaeth, a mae'n ysgrifennu i'w cadarnhau nhw yn y ffydd. Mae'n ysgrifennu i roi sicrwydd iddyn nhw bod nhw yn Gristnogion. A hefyd i'w arfogi nhw rhag y twyll oedd yn dod mewn i'r eglwys ar y pryd. Nawr, i ni'n mynd i edrych yn benodol ar penod 3, adnod 1 i 3, ond mae'r adnodau yna wedi ei symbolu gan y cymal olaf yn yr ail benod. A dyna pam ddarllenon ni diwedd yr ail benod. Sef ein bod ni wedi ein geni o'r newydd. Bod ni wedi dod yn Gristnogion. Bod ni'n greaduriaid newydd. A unwaith mae Iowan yn sôn hynny, mae'n mynd off y pwynt dipyn bach, achos mae'n methu peidio a bod yn dawel am hyn. A dyna sydd gyda ni yn y 2 adnod i ni'n edrych arno heno. Nawr, mae gen i 3 pwynt. Mae'r pwyntiau yma fi'n siŵr wedi cael ei nodi o'r blaen. Ond dyma'r 3 pwynt. Yn gyntaf, pwy i ni? Yn ail, beth fyddwn ni? Ac yna, yn drydydd, sut ddylen ni fod? Felly, pwy i ni i ddechrau? Nawr, fi eisiau chi ddychmygu. Fi eisiau chi ddychmygu bod ni ar lan môr Aberystwyth. Unman gwell, falle borth. Unai Aberystwyth neu borth, a mae'r haul yn tywynnu'n braf. Mae criw yn y môr yn chwarae, yn nofio yn y môr. Mae criw yn chwarae rhywbeth ar y trath, chwarae pêl ar y trath. A dyma rhai yn eistedd lawr ac yn cael sgwrs a paned, brechdan efo crunch tywod fan hyn a fan draw. Ac yna mae rhywun yn gweiddi, yn pwyntio allan at y môr ac yn gweiddi, drychwch! A mae pawb yn troi rownd gyda rhyw gyffro, rai falle efo rhyw ofn, rai efo rhyw chwilfrydedd. Be sy'n yna? Ac maen nhw'n troi rownd ac yn edrych i'r môr. Meddyliwch y siom, os byddwn ni gyd yn troi a ni'n gweld rhywun yn ofio. Neu ni'n gweld rhywun ar paddleboard sydd ddim yn anghyffredin dyddiau yma. Hynny yw, byddai hynny'n siom, chi'n teimlo, oedd hwnna ddim yn teilyngu, edrychwch. Bydde fe'n wahanol iawn os bydde rhywun yn gweiddi, edrychwch. A ni gyd yn troi a ni'n gweld morfil yn neidio allan o'r drŵr, yn troelltu'n yr awyr ac yn anglanio splash mawr, ac mae'n neud e eto ac eto. Wel, byddwch chi'n meddwl, waw! O, diolch am ddweud i fi i edrych. Oedd hwn yn teilyngu. Edrychwch! A dyna beth mae Iowan yn neud fan hyn. Mae Iowan yn dweud, edrychwch! Gwelwch! Edrychwch! Mae hwn werth ei weld. Mae Iowan am i ni sylwi. Mae am dynnu'n sylw ni at rhywbeth gwerth ei weld.
Mae'r gair yn y gwreiddiol gwelwch yn air sydd ddim yn golygu cymrwch gipolwg. Mae'n air cryf, edrychwch o ddifri. Rhowch eich sylw ar hwn. Mae yna elfen o orchymyn. Edrychwch. Mae am i ni edrych. Sylwch, ystyriwch, edrychwch a meddyliwch o ddifri ar hyn. A dyna beth i fi am wneud heno. Gai annog chi heno, pwy bynnag i chi, edrychwch. Pidwch gadael i eich meddwl crwydro. Gadewch i ni roi chydig o amser nawr ac i edrych, ac i feddwl, ac i ystyried am hyn. Be mae Ioan am i ni weld? Wel, os hoffech chi, mae am i ni weld morfil o wirionedd. Mae am i ni weld rhywbeth mawr, nid rhywun ar paddleboard yw hwn. Mae hwn yn rhywbeth mawr, mae rhywbeth rhyfeddol, mae hwn yn teilyngu yn sylw ni. Wel, beth yw e? Wel, edrychwch gyda fi yn yr adnod gyntaf. Yn yr adnod gyntaf. Beth mae Ioan yn dweud? Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos tuag atom. Cawsom ein galw yn blant Duw. A dyna ydym. Mae Ioan am yn ei edrych ar gariad Duw. Na chi destun. Cariad Duw. A be mae'n dweud? Mae'n dweud, gwelwch pa fath gariad. A mae'r gair yna yn y gwreiddiol yn cyfleu rhywbeth allan o'r cyffredin. Nid cariad arferol yw hwn. Mae hwn yn gariad arallfydol yn y gwreiddiol, foreign, diethyr. Mae hwn yn gariad mwy na gallwn ni ei arddangos neu ei dderbyn o'n gilydd. Mae hwn yn gariad mawr. Mae e allan o'r cyffredin. Wel, beth sy'n rhyfeddol am y cariad yma? Beth sydd yn teilyngu bod ni'n edrych ar hyn? Wel, meddyliwch am funud gyda fi. Meddyliwch am Dduw. Fi wedi stryglan yn ofnadw fan hyn i gael darlun. Fi wedi meddwl, canfas anferth yr ystafell yma. Mae Duw yn fwy na hynny. Y môr. Pan bych chi'n edrych mas ar y môr wythnos yma, meddyliwch am mawredd Duw. Dyw hwnna ddim digon mawr. Meddyliwch am yr awyr hefyd. Mae Duw yn fwy. Felly maddeuwch i fi dos gen i ddim darlun, dim ond fod e'n fawr. Mae e'n ogoneddus. A sut un yw Duw? Wel, mae'n dysgu ni yn ei air. Mae Duw yn dda. Mae Duw... Does dim byd drwg yn perthyn i'r arglwydd. Mae e'n oleuni. Goleuni pur. Mae e'n hyfryd. Does dim smotyn o dywyllwch yn agos iddo fe. Mae e'n hollol ddigonol ynddo fe ei hun. Mae pob peth mae e'n neud yn iawn. Mae e'n deg. Ei fawredd, mae e'n ostyngedig. Mae'n amyneddgar. Mae e'n Dduw caredig. Mae e'n Dduw sydd yn caru. Sut gallwn ni ddisgrifio y fath Dduw? Pa Dduw sydd fel ein Duw ni? Dyna chi, meddyliwch am y mawredd yna. Meddyliwch am yr olygfa. Ac yna meddyliwch am darn bach o dywod, neu carreg bach. Oedd gen i garreg, o'n i wedi dod â carreg o'r lan y môr, a ni'n mynd â fe nôl fori. Ond carreg bach, meddyliwch am garreg bach,
yng nghyd-destun y mawredd yma. A'r carreg bach, pebl bach yna, y greinen o dywod yna, yn cynrychioli person. A sut fath o berson? Wel, person anymunol. Person drwg. Person balch. Ac y balchder yn wan. Ac y gwendid yn llawn sôn amdano fe ei hun, meddwl yn uchel o fe ei hun. Yn dweud celwyddau. Y person yma, aml yn dweud celwydd. Yn dreisgar, boed yn gorfforol neu yn ei feddwl tuag at pobl. Yn mer esgyn, mae'n gwybod fod na Dduw. Ac yn gwybod dyle fe addoli Duw, ond na, fi ddim eisiau, fi'n bwysicach. Fi eisiau gwneud beth i fi am wneud. Fi ddim am blygu i neb. Fi am wneud beth i fi'n teimlo sydd yn iawn. Person hunanol, person balch, na chi berson. A mae Duw yn dweud wrth y person pitw yna, fi am dy garu di. Fi am dy garu di, yr un bychan yma, yr un tywyll yma. Ond mae Duw yn gyfiawn, sut gall e garu rhywun drwg, balch? A mae Duw yn dweud, fi'n mynd i gymryd dy ddrygioni di gyd. Fi'n mynd i gymryd dy falchder di, fi'n mynd i gymryd dy bechod di, fi'n mynd i gymryd dy hunanoldeb di, a fi'n mynd i roi y cyfan ar fy mab fy hun. Yr un pur, yr un glân, yr un gostyngedig, yr un perffaith. Fi'n mynd i roi y cyfan arno fe, a fi'n mynd i gosbi fe yn lle yr un bychan yma. Ond nid dim ond hynny, mae'n dweud, fi'n mynd i dy garu di. Fi'n mynd i dy garu di am byth. Mae'n dweud, fi'n mynd i dy fabwysiadu di. Fi'n mynd i dy brynu di a gwerthfawr waed Iesu Grist. Fi'n mynd i ofalu ar dy ôl di am byth. Fi'n mynd i dy garu di fel fi'n caru fy mab fy hun. Pwy yw y person bach, pitw, anymunol yna? Wel, fi. Ioan a pob Cristion arall. Anheilwng, brwnt, euog. A mae Ioan yn ymwybodol o hynny. A mae Ioan wrth feddwl am hyn a sylweddoli bod ni wedi cael ein geni o'r newydd, mae'n dweud, gwelwch, edrychwch, gwelwch pa fath gariad mae'r tad wedi ei ddangos tuag atom, cawsom ein galw ni yn blant Duw. A dyna ydyn. Dyna ydyn ni. Trwy ras i ni heno yn blant Duw. Mae'n anodd credu hynny. Ac yn aml iawn mae amheuon yn mynd i ddod. A pan mae'r amheuon yna'n dod, i ni atgoffa ein hunain. Na, trwy ras plant Duw. Pan i chi ddim yn teimlo fel plentyn Duw, chi ddweud trwy ras, yn haeddiannau Crist, plentyn Duw. A dyna ydym. Pan i chi'n cwmpo i bechod, eto, plant Duw. Pan mae'r diafol yn dod ac yn codi amheuon yn eich pen, ti yn Gristion? Trwy ras, plant Duw. Pan i chi ddim yn deall pen arglwyddiaeth Duw, fi ddim yn deall, ond plentyn Duw. Hyd yn oed pan i chi wedi eich llethu a ymwybyddiaeth o'ch diffyg heiddiant
eto gyd, plant Duw. A dyna y dim, trwy ras, oherwydd ei gariad e. Plant Duw am byth. Allwn ni fod yn ddiogel ac yn sicr achos dyw'r cariad yna ddim wedi tarddu ohono ni. Mae'n dod o Dduw. Duw sydd wedi rhoi, Duw sydd wedi arddangos, Duw sydd wedi tywallt y cariad yma arno ni. Ac mae Ioan yn dweud, gwelwch pa fath gariad. Nes ymlaen yn y 4edd bennod, mae Ioan yn dweud hyn yn y 9fed adnod. Yn hyn y dangoswyd cariad Duw tuag atom, bod Duw wedi anfon ei unig fab i'r byd mwyn i ni gael byw drwyddo ef. Yn Effesiaid, mae Paul yn dweud ni, ni, y rhai oedd yn byw yn ôl ein chwantau dynol ac yn bwydo dymuniadau'r cnawd, ond gan fod ei gariad ato mor fawr, fe'n gwnaeth ni yn fyw gyda Christ. Dyma chi gariad. Byddwn ni'n canu nes ymlaen. Dyma gariad fel y moroedd. Ar y ni weld o'r newydd. Maint ei gariad e. I ni fel Cymru, pan ni'n cwrdd â rhywun am y tro cyntaf, ni'n licio gofyn cwestiwn. Chi'n gwybod beth yw'r cwestiwn ni'n licio gofyn? Yn o pob tebyg yn eitha unigryw i Gymru. Mae lot o chi'n mynd i gael wythnos yma. Pwy chi? Pwy chi nawr? Pwy yw dad a mam? O le chi'n dod? Chi'n abod so and so? Mae'n mynd i ddigwydd. Gai ofyn heno. I chi yn bersonol, pwy chi? Diolch i Dduw, mae llawer yn yr ystafell yma yn gallu dweud heno trwy ras i ni'n plant Duw. Ar y ni weddio. Dduw, dangos i ni fwy. Helpa fi i edrych o ddifri a gweld y cariad yma o'r newydd. Mae Paul yn dweud yn llythyr at yr Effesiaid yn gweddio, fi'n gweddio hyn drostoch chi Effesiaid y Cristnogion, boed i chwi sydd â chariad yn wreiddyn a sylfaen eich bywyd, gael eich galluogi i amgyffred ynghyd yr holl saint beth yw lled a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist, a gwybod am y cariad hwnnw, ei fod i'w chlaw gwybodaeth. Mae'n gweddio, fi eisiau chi i ddirnad a sylweddoli hyd a lled ac uchder dyfnder cariad Duw. Ac yna mae'n mynd mlaen iddo ef y borgogoniant. Pwy? Y Duw, yr un sydd â'r gallu ganddo i wneud yn anrheithol well na dim y gallwn ni ei ddisyfu na'i ddychmygu trwy'r gallu sydd ar waith yno. Mae'r cymal cyfarwydd yna, yr hwn sydd ganddo'r gallu i wneud yn anrheithol well, yn dilyn y weddi ar nhw weld cariad. Na chi potensial heno. Na chi potensial wythnos yma i weddio heno, i weddio fori ar diwrnodau wythnosol ymlaen ni. Dduw, dangos i fi fwy o dy gariad. Yr un sydd â'r gallu ganddo i wneud yn anrheithol well na gallwn ni ei ddeisyfu na'i ddychmygu. Os oes rhywun yma heno, a chi'n gwybod fi ddim yn blentyn i Dduw, mae Duw trwy ei air yn gwahodd chi heno. A mae Duw mawr yn gwahodd chi, yr un bychan, yr un anheiddiannol, a mae e'n dweud wrthoch chi, dewch. Yw hwnna'n air i chi heno? Dewch. Profwch y cariad yma. Felly, dyna'r pwynt cyntaf. Pwy i ni? Wel, trwy ras plant Duw. Yr ail bwynt yw beth fyddwn ni.
Blynyddoedd yn ôl, nath Michael Angelo, yr artist cerflunydd, nid Ninja Turtle nawr, yr artist, y dyn enwog, fe dderbyniodd ddarn mawr o garreg marble. A mae'n dod i'w studio, a mae'n edrych ar y carreg marble yma, a mae'n gweld y carreg, a mae'n gweud gwych, a mae'n dechrau carfio y marble yn syth. A mae wrthi, ac yna mae un o'i gydweithwyr yn dod mewn, a mae wedi dechrau ar y gwaith. A mae'r cydweithwyr yn edrych, a mae Michelangelo yn pob tebyg yn dweud, gwych, mae hwn yn hyfryd. A mae'r cydweithwyr yn edrych ar y slab o garreg, a mae'n dweud, sori, mae'n edrych fel darn o garreg i fi methu gweld dim byd. A mae Michelangelo yn gweud, fi'n deall, ti'n gweld yn eitha cyffredin, ond fi wedi dechrau'r gwaith, fi wedi gweld be mae'n mynd i edrych fel ar y diwedd. Mae gen i'r ddarlun yn ymhen yn barod, fi wedi gweld sut mae'n mynd i siapio. A mae'n mynd ati eto, ac am wythnosau yn dechrau gweithio ar y garreg. A mae'r cydweithwyr yn dod nôl, reit, fi'n dechrau gweld siap nawr. Ac yna, mewn misoedd ar ôl i Michelangelo lafurio'r y garreg marble yma, mae wedi gorffen. A mae'r cydweithwyr yn dod a mae'n gweld, reit, dyma beth o ti gweld. Fi'n deall, waw, mae yn wych. Mae yn hyfryd, o ti'n iawn? Ar hyn o bryd, Gristnogion, dim byd trawiadol iawn amdano ni. Lot o chi'n siglo'ch pen yn cytuno. Ni ddim yn trawiadol iawn. Cerrig marble digon di-siap. Ond mae'r cerflunydd mawr, mae Duw ei hun yn edrych arnoch chi heno, a mae e'n dweud, hyfryd. Mae e'n edrych arnoch chi heno, mae wedi dechrau gwaith arnoch chi, a mae y Duw mawr yn dweud, waw, gwych, hyfryd. Ni wedi cael ein gwisgo a chyfiawnder Crist. Ac fod ni, fel y cydweithiwr Michelangelo, yn edrych ar ein gilydd ac yn sicr yn edrych ar ein hunain ac yn ni'n dweud, fi ddim yn gweld lot yna. Ond falle bod ni yn dechrau gweld, siap yn dod. Reit, fi'n gweld. Ond rhyw ddydd, fyddwn ni'n gweld gwaith gorffenedig y cerflunydd mawr. Byddwn ni'n gweld gwaith gorffenedig yr arglwydd ei hun. Mae yna ddirgelwch fan hyn. Ond byddwn ni, adeg hynny, ni'n gwybod hyn, y byddwn ni yn debyg i Iesu Grist. Drychwch ar adnod 2 gyda fi. Adnod 2. Gyfeillio'n annwyl, yn awr yr ydym yn blant Duw, ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn. Mae yna rhyw ddirgelwch. Yr ydym yn gwybod pan fydd Iesu Grist yn ymddangos, y byddwn yn debyg iddo, oherwydd cawn ei weld fel y mae. Pan ddaw Iesu Grist yn ôl, mae'n mynd i ddod nôl rhyw ddydd, pan mae'n dod nôl, mi fyddwn ni yn cael ei newid. A byddwn ni'n cael ei newid i fod yn debyg iddo fe. Nawr mae'r adnod yn dweud, cawn ei weld fel y mae. A byddwn ni'n cael ei newid. Wel, beth yw ystyr y cawn ei weld fel ei mae? Be byddwn ni'n gweld? Mae'n rhyfedd meddwl, yn dweud. Ond rhyw ddydd byddwn ni'n gweld yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna ddirgelwch yma. Ond byddwn ni'n ei weld be fyddwn ni'n gweld fel ag y mae?
Be byddwn ni'n gweld? Dyn. Byddwn ni'n gweld person. Byddwn ni'n gweld ei gorff e. Ond mae e hefyd yn dduw. Mae hwn wedi taro fi. Fi wedi bod yn meddwl o be fyddwn ni'n gweld. A fi wedi bod yn dychmygu gweld y dyn Crist Iesu. O, mae wedi taro fi. Mae e'n dduw. Byddwn ni'n gweld Duw ei hun. Oedd Moses yn dod lawr o'r mynydd wedi bod yn presenoldeb Duw, a mae bobl yn dweud, o cuddiad y wyneb, ti'n disgleirio sancteiddrwydd Duw. Wel, byddwn ni'n gweld Duw, yn gweld y dyn dduw. Mae'n mynd i fod yn olygfa rhyfeddol. Mae'n mynd i fod yn olygfa fydd yn cymryd yn anadl ni. Ni methu dychmygu y peth. Mae Ioan, yr apostol, un oedd yn gyfarwydd iawn â Iesu Grist, wedi bod gyda'i gilydd am 2 blynedd, oedd e'n nabod e, yn ffrind annwyl Iesu Grist. Sut mae Ioan yn disgrifio y dydd pan bydd Crist yn dod nôl? Wel, mae'n cael gweledigaeth a mae'n dweud hyn yn datguddiad. Gwelais y nef wedi ei hagor, a gwele geffyl gwyn, ac enw ei farchog, Iesu Grist, enw ei farchog oedd ffyddlon a gwir. Yr oedd ei lygaid fel fflam dan, ac ar ei ben yr oedd diademau, coronau lawer. Yn ysgrifenedig arno, yr oedd enw na wyddai neb ond ef ei hun. Ryw ddyfnder na allwn ni ddim ei ddeall. O ienau, yr oedd cleddyf llym yn dod allan, ac yn ysgrifenedig ar ei fantell ac ar ei glin, y mae enw brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi. Hynny yw, mae'n mynd i fod yn olygfa rhyfeddol. Duw ddyn, yr arglwydd Iesu Grist yn dod nôl, a mi fydd na ymwybyddiaeth adeg hynny o'i fawredd, o'i ddyndod a'i ddiwdod. Mae yna ddirgelwch rhyfeddol. Ond byddwn ni yn debyg iddo. Byddwn ni yn cael ei newid i fod fel e. Corff newydd. Corff perffaith. Dim pechod, dim balchder. Dim nam o gwbl, ond yn hyfryd ac yn lân, yn bur. Dim yn dduwiau, ond yn debyg iddo. O, mae'n anodd mae'n anodd dychmygu y peth. Mae'n anodd meddwl y fath beth ni sydd hyd yn oed wrth weddio yn ffeindio'n meddyliau ni'n crwydro. Wrth ddarllen y gair, meddwl yn crwydro, ac mor araf yn mynd at y gair. Mor oer yn cariad. Fi siarad yn bersonol. Ac eto, byddwn ni, y rhai anheilwng yma, yn cael ein gwneud yn newid i fod yn debyg iddo fe. Ie, mae Ioan yn dweud. Byddwn yn debyg iddo. Rydym yn gwybod hyn pan fydd ef yn ymddangos y byddwn debyg iddo. A Paul yn dweud, neu lythyr i Philippiaid, bydd ef yn gwedd newid ein corff isel wael ni ac yn ei wneud yn unffurf a'i gorff gogoneddus ef. Adeg hynny, byddwn ni'n gallu gweld, reit, fi'n gweld y gwychder nawr. Fi'n gweld gwychder gwaith y crefftwr. Byddwch chi hyd yn oed yn gallu edrych ar eich hunan adeg hynny a gweud, waw, gwych. Dim byd ohono ni, ond y cyfan o ras. Yn sylfaen y cyfan yw cariad Duw y Tad. Cyfiawnder perffaith yr arglwydd Iesu Grist, a hynny trwy nerth yr ysbryd glân. Dim byd ohono ni, y cyfan ohono fe. Felly, pwy i ni? Trwy ras, plant Duw. Beth fyddwn ni? Debyg iddo fe.
Ac felly mae hynny'n mynd â ni'r trydydd pwynt. Sut felly dylen ni fod? Dychmygwch am funud athletwr yn paratoi ar gyfer y gemau Olympaidd. Mae wedi ddonio, ond mae rieni yn rhoi amser, maen nhw'n rhoi egni, maen nhw'n aberthu eu arian mwyn llwyddiant yr unigolyn yma. Mae'n cael ei ddewis i'r tîm Olympaidd. Ac o ganlyniad i hynny, mae'n cael pob peth sydd ei angen arno fe. Mae'n derbyn yr adnoddau gorau, mae'n derbyn yr hyfforddwyr gorau, mae'n cael ffisio, mae'n cael deietyddion, mae'n cael cogydd i baratoi bwydydd meithlon a blasus iddo fe. Pob peth sydd angen, mae'n cael ei ddarparu ar ei gyfer e. Ei nod ei gôl yw ennill aur yn y gemau Olympaidd. Sut chi'n meddwl bydde athletwr fel yna yn byw o ddydd i ddydd? Wel, mae'n mynd i fyw yn ofalus, ydw e? Mae'n ymwybodol o'r gefnogaeth, o'r cariad, yr aberth mae bobl wedi wneud drosto fe ei fwynau. Mae'n ymwybodol fod e'n freintiedig, mae pob peth ar ei gael iddo fe. A hefyd mae'n ymwybodol o'r nod medal aur, felly mae'n mynd i fyw yn ofalus. Mae'n mynd i ymwrthod a temtiadau i fwyta rhai bwydydd bydde ddim o les iddo fe. Mae'n mynd i fod yn ofalus bod e ddim yn diogi. Falle bydde fe'n teimlo well gen i aros yn y gwely heddi. Na, mae rhain wedi ymroi i fi. Fi'n freintiedig, fi am gyrraedd y nod, felly fi'n ofalus, fi'n gweithio. Beth amdano ni? Wel, yng ngoleuni cariad Duw. Yng ngoleuni be mae Duw wedi wneud drosto ni. Ac yng ngoleuni y fath obaith sydd o'n blaen ni. Sut fath o bobl dylen ni fod? Wel, edrychwch ar adnod 3, ar y drydydd adnod. Ac y mae pob un, y mae'r gobaith hwn ganddo, yn ei buro ei hun, fel y mae Crist yn bir. Yng ngoleuni y ffaith bod Duw wedi'n caru ni'n y fath fodd, bod ni'n blant Duw, yng ngoleuni y ffaith bod ni ar fath obaith o'n blanu, bod ni'n mynd i fod yn debyg iddo fe, nawr ni eisiau byw yn ofalus. I ni eisiau byw bywydau pur. I ni i droi oddi wrth temtiadau. I ni ddim i ddiogi, ond i ni fyw bywydau pur, glân. Yn y llythyr yma, cadwch gorchmynion Duw a carwch eich gilydd. Nawr, dyw'r puro yma i ni fod wneud. Dyw e ddim yn tynnu dim oddi wrth y be ni wedi sôn am gariad Duw, nac yn ychwanegu dim at ei gariad e. Dyw e ddim yn effeithio dim ar byddwn ni'n debyg iddo fe, ond oherwydd bod ni wedi cael ein caru, ac oherwydd y fath gobaith, i ni'n byw bywydau pur. I ni'n puro ein hun. Nawr, mae'n amhosibl i ni i wneud hyn yn ein nerth ein hunan, ond mae Duw wedi darparu pob peth sydd angen. Mae wedi darparu y cyfan, yr hyfforddwr, yr deietegydd, yr ffisio, mae popeth sydd ei angen ar eich cyfer chi. Mae wedi darparu i ni ei air, a mae wedi darparu i ni yr ysbryd glân. Ac felly, mae cyfrifoldeb arno ni i ddefnyddio yr adnoddau yma yng ngoleuni ei gariadau ac yng ngoleuni y gobaith sydd o'n blaen ni. Mae Pedr yn dweud yn ei ail lythyr, y mae ei allu dwyfol wedi rhoi i ni bob peth sydd yn angenrheidiol i fywyd a dywioldeb. Mae popeth sydd ei angen, mae e yna i ni. Nawr, ni methu gwahanu y 3 pwynt yma oddi wrth ei gilydd. Cariad Duw, y fath obaith yn cyfrifoldeb ni nawr.
Mae'r tri yn mynd gyda'i gilydd. Felly mae angen disgyblaeth i fyw bywydau sydd yn plesio fe. A dyw e ddim yn hawdd. Dyna pam mae temptiad yn cael ei alw'n temptiad. Achos mae yn denu ni. Chi'n gwybod beth yw'r symboliad, y cymhelliant gorau i fyw bywydau pur? Nid neu'r set o reolau, mae yna le i hynny, ond y cymhelliant gorau mwyaf effeithiol yw bod ni'n gweld o'r newydd gymaint mae e wedi'n caru ni. A bod ni'n sylweddoli o'r newydd y fath obaith sydd o'n blaen ni. A dyna'r symboliad gorau i fyw bywydau pur, i buro ein hunain, i fyw mewn modd sy'n plesio Duw. Chi'n gweld pan mae Cristion yn pechu, ni'n pechu yn erbyn tad sy'n ein caru ni. Pan mae rhywun sydd ddim yn Gristion yn pechu, mae'n pechu'n erbyn y crewr, yn erbyn y ddeddf. Ond ni'n pechu'n erbyn tad sydd yn ein caru ni, o gwedi yn caru ni. Felly, cyfrifoldeb, byw mwyn i blesio fe. Chi'n gweld, mae'r iachawdwriaeth, mae'r achubiaeth yma o ddechrau i'r diwedd yn ymlygiad o gariad Duw. O gariad Duw, y tad, cariad y mab, cariad yr ysbryd glân. Ga i fynd â chi nôl i'r traeth yn Aberystwyth. A mae rhywun fyna yn gweiddi eto, edrychwch! A chi'n gweld y morfil yma'n neidio ac yn plymio ac yn rhoi splash ac yn neud yr un peth eto, sut fyddwn ni'n ymateb? Byddwn ni'n llawn brwdfrydedd a byddwn ni gyda'n gilydd, welwch chi hwnna? A byddwn ni'n mwynhau yr olygfa yma, byddwn ni'n mwynhau gyda'n gilydd ac yn, a doedd yna'n wych. Gwelwch pa fath gariad. Mae dyn ni gyfle wrthos yma i ryfeddu gyda'n gilydd. A sut fyddwn ni'n ymateb i rywun, mae'r morfil yma yn neidio a mae'r person yma yn troi ac yn edrych ar y cerrig ar y traeth. Byddwn ni'n dweud wrtho fe, edrych, tro rownd, mae hwn werth i weld. A dyna ni am wneud heno. Os ych chi ddim yn Gristion, os ych chi ddim eto'n blentyn, i ni'n gofyn, trwch, edrychwch, gwelwch pa fath gariad. Mae Duw yn eich gwahodd chi heno. Gadewch ni weddio. Dduw ein tad, ni'n diolch i ti am y fath gariad. A ni'n gofyn, os gweli di fod yn dda nawr, dangos i ni mwy a mwy o fawredd dy gariad di. A byddwn ni'n rhyfeddu mwy o Dduw. Mor fawr yw dy gariad di a chariad ein harglwydd Iesu Grist drosto ni. Dyro ni olwg newydd ffres o'r gobaith sydd o'n blaen i arglwydd. A cynorthwya ni, nertha ni, i buro ein bywydau, i fyw mewn modd sydd yn dy blesio di. Arglwydd, dangos i rywun heno o'r newydd dy gariad di, dy ogoniant ac gogoniant Iesu Grist. Amen. Gadiwch i chi Gwydion am gair heno yma. Chyn ni felly ymateb i'r gair drwy addoli Duw gyda'n hemyn olaf. Dyma gariad fel y moraudd, tosturiaethau fel y llu, tywysog bywyd byr y marw i brynu'n bywyd. Pwy all beidio chofio amdano, pwy all beidio a threithi glodd. Dyma gariad nad anangof, tra bo nefoedd wen bod.
fel, diolch i ti am y gair heno yma. Diolch i ti am dy gariad, diolch i ti am yr hunaniaeth newydd yn blant i ti trwy Iesu Grist. Boed dy fendith hynny naw. Amen.